sudah pintar pipipuk di pasir. Muburnya goib kayak Mama Gidut. Pinter banget udah bisa pipis pupup di pasir. Iya wis gendang. Lelelele masih ngeten-ngeten iki, Masya Allah pinter. Lelelele. Iya. Udah belum? Udah masih kayak gitu. Oh, udah pintar banget ini. Udah. Ya dikubur lho, piye to kaya mamae nguburi ngono piye? Nah, dikubur. Ayo dikubur dulu. Kakak Loh, tau nguburi kaya mamae. Jangan, ayo dikubur. Pinter karo. Loh, ya sesuai kaya mamae.